Kaipong adim helo chu MP election ahut ta nelitum BJP pen shutdown. Dak helo. Amat nelitum haidet. BJP atum ke kevan ke-ongso le helicopter si van rongrak. Amat la hala ta ka monit ta avi thu ta APHLC haidet. Lapusi alanglitum aphan choro parpiklo eson ke lapen dak awareness ke ilitum monit atum ke tini jang titi apot jo. Lasi nelitum APHLC pen kopilo kemang, laso alam kopi apotsi kemanglo, kopi a-law konatsi ketoklo, laheihui alam kachethan thu, ako kirui thuji aphansi nelitum dak pini awareness campaign nangdolo. Lapen nelitum rat atum aphan ta choningrilo, lapen nelitum chechaklo, chaklo lapen klemvekpo, la job card tangho, ration card kipi, Orunodoi kipi, lapen ke job card lapen eson kopi mejong a PMAY, laheihui kipi lake contract pi longle lake. Contract pi longle lake jongsi contract pidet lote lake nelitum la komat asi contract akam keklem ma latum aphan ke FIR pipo, nelitum jail bengvekji latum aphan. Lahelo, lapen akaprek illegal keklem an a-law nelitum langlaplo, laso a-law ateng jongsi klemkle te nelitum FIR pivekpo. Jokle keklem neta, kether apotsi ta nelitum pivekpo FIR. Lalo lapen ke arnisi het Dolamara anatthu Phukup pen ha Ouguri an Duar Amla a-constituency. Lake Morigaon lapen Nagaon lapen Hojai district a-DC atumsi election nangpedolo. Hojai, Morigaon, Nagaon a-DC si hadak election nangpedo pulote, alam kele abangke halaso area ke Karbi Anglong pen pon-etlo lake. Hojai atum cherai-etlo, Bongo Sena atum cherai-etlo. Mo Hojai pulote Bongo Sena lo ke di. Bongo Sena atum cherai-etlo, lapen Nagaon cherai-etlo, pen Morigaon cherai-etlo. Lapen ko Dolamara anatthu Malasi Dolamara rong 25 bak do. La-an ta Golaghat a-DC si election nangselamlo. Lake Karbi Anglong arlo. Karbi Anglong a-DC le klem kali. Karbi Anglong arlo si Golaghat a-DC si kam nangklem. Election nangpedo pulote alam kele abangke laso area ta Karbi Anglong arlo pen ha Golaghat district pon-etlo. Lasi lake nelitum oppose lo, nelitum memorandum ta pilo, demonstration ta pilo, lapen nelitum APHLC atum power vanglote labangso area an ke Karbi Anglong arlo nelitum chevanthu-etji. Tangte sir, la Ateng ke bang government atum ke dak kachetangteji alam ave. Hala ration card ko-an ma kedo, laso atengsi ration card along monit ahisap ko-an ma kedo, halaso atengsi sang nanglo. Lapusi labangso asang ko-an ma nangkedo aron ateng pen pivek nangji. Jongsi pipe te alanglitum aphrang pen chothandundet titi pu de pu. Inut along kilo 1, kilo 1 thandundet titi pu. Lason ke, kethanji aron ave. Lapu jongsi lason kethanlo pulo tangte nelitum ke jail thapvekpo latum aphan. Tangte sir,